to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed. Kerinduan itu seperti hujan yang turun diam-diam di tengah malam. Tidak ada suara gemuruh yang memaksa orang untuk menoleh. Tidak ada kilat yang memecah langit. Hanya rintik yang pelan, namun tak henti. Ia jatuh satu persatu, menyusup ke tanah hati yang retak, meresap tanpa permisi, lalu tinggal di sana menjadi lembab yang tak pernah benar-benar kering. Aku sering bertanya pada diriku sendiri, sejak kapan rindu memiliki wajah? Sejak kapan ia punya suara yang bisa kudengar di sela-sela sunyi? Mungkin sejak aku mengenalmu, atau mungkin sejak aku kehilanganmu. Karena pada akhirnya rindu selalu tumbuh dari jarak-jarak yang memanjang, seperti jalan tak berujung. Jarak yang membuat tangan ingin menggapai, tapi hanya bisa memeluk angin. Kerinduan adalah percakapan yang tak selesai. Ia menggantung di udara, seperti kalimat yang tertahan di ujung bibir. Ada banyak hal yang belum sempat kita ucapkan. Banyak tawa yang belum selesai mekar. Banyak peluk yang belum sempat benar-benar erat. Dan kini, semua itu berubah menjadi gema bergulir dalam dada. Berputar-putar, tak menemukan pintu keluar. Setiap pagi, ketika matahari perlahan menyibak tirai langit, aku terbangun dengan perasaan yang sama. Ada ruang kosong di sampingku, ruang yang dulu kau isi dengan hangat dan cerita-cerita kecil tentang dunia. Kini yang tersisa hanya bantal yang dingin dan bayangan yang samar. Aku mencoba berdamai dengan kenyataan, tapi rindu selalu datang lebih awal dari kesadaran. Ia duduk di tepi ranjangku, menatapku dengan mata yang basah. Kau belum benar-benar melepaskan, katanya pelan. Aku tak pernah tahu bagaimana caranya menjawab. Melepaskan bukan berarti melupakan, bukan? Dan melupakan bukanlah sesuatu yang bisa kupaksakan. Kenangan seperti akar pohon tua, ia mencengkeram dalam, menembus lapisan-lapisan tanah hati yang paling gelap. Di siang hari, aku berpura-pura sibuk. Dunia menuntutku untuk terus berjalan, untuk tersenyum, untuk tampak kuat. Aku menuruti semua itu. Aku tertawa ketika orang lain bercanda. Aku berbicara ketika diminta pendapat. Aku bekerja seolah tak ada beban. Namun di sela-sela semua itu, ada detik-detik kecil yang menyelipkan namamu dalam pikiranku. Seperti angin yang tiba-tiba membawa aroma hujan. Seperti lagu lama yang tak sengaja diputar di sudut kafe. Rindu tak pernah benar-benar pergi, ia hanya berubah bentuk. Kadang ia menjadi lagu yang terngiang-ngiang di kepala, kadang menjadi foto lama yang tersimpan di galeri, kadang menjadi pesan singkat yang tak pernah terkirim. Ia bersembunyi di benda-benda sederhana, di cangkir kopi yang dulu kita pakai bergantian, di bangku taman tempat kita duduk terlalu lama, di jalan kecil yang pernah kita lewati sambil bergandengan tangan. Malam adalah waktu paling jujur bagi kerinduan. Ketika dunia mulai senyap dan lampu-lampu kota padam satu persatu, rindu menemukan panggungnya. Ia menari di langit-langit kamar, memutar ulang adegan-adegan lama, seperti film yang tak pernah bosan ditonton. Aku menutup mata, berharap lelah akan membawaku pada tidur yang tanpa mimpi. Namun justru di dalam mimpi, kau datang lebih nyata. Kau tersenyum seperti dulu, menatapku dengan tatapan yang penuh cahaya. Kita berbicara tentang hal-hal sederhana, tentang cuaca, tentang rencana akhir pekan, tentang impian yang belum sempat terwujud. Di dalam mimpi, semuanya terasa mungkin. Tidak ada jarak, tidak ada luka, tidak ada perpisahan. Tapi ketika aku terbangun, kenyataan menampar dengan lembut namun tegas. Kau tidak lagi di sini. Aku belajar bahwa rindu adalah guru yang kejam. Namun jujur, ia mengajarkan arti kehadiran melalui ketiadaan. Ia menunjukkan betapa berharganya detik-detik kecil yang dulu sering kita anggap biasa. Ternyata, kebersamaan bukanlah sesuatu yang bisa ditunda atau dianggap pasti. Waktu tidak pernah menunggu, dan kesempatan tidak selalu datang dua kali. Kadang aku duduk sendirian di sudut kota, memandangi orang-orang yang berlalu lalang. Setiap wajah membawa ceritanya masing-masing. Ada yang tertawa, ada yang berbicara di telepon dengan nada penuh cinta, ada yang berjalan sambil menggenggam tangan pasangannya. Di antara keramaian itu, aku merasa seperti pulau kecil yang terpisah dari daratan utama. Ada jarak yang tak terlihat, ada kesunyian yang tak terdengar. Namun rindu juga mengajarkanku tentang ketahanan, bahwa hati manusia ternyata lebih luas dari yang kita kira. Ia mampu menampung kehilangan,
menyimpan kenangan, dan tetap berdetak, meski ada bagian yang terasa patah. Setiap kali aku merasa tak sanggup lagi, aku mengingat bahwa aku pernah bahagia bersamamu, dan kenangan itu, betapapun menyakitkan, tetaplah bukti bahwa aku pernah hidup dengan sepenuh hati. Kerinduan bukan hanya tentang seseorang yang jauh, ia juga tentang diriku yang dulu, tentang versi diriku yang tertawa lebih lepas, yang percaya bahwa cinta akan selalu menemukan jalannya. Ketika kau pergi, bukan hanya dirimu yang hilang, ada bagian dari diriku yang ikut pergi bersamamu, dan kini aku harus belajar mengenal diriku lagi, tanpa bayang-bayangmu. Ada hari-hari ketika rindu terasa begitu berat, seperti langit yang hendak runtuh. Aku ingin menangis keras-kerasnya, ingin berteriak pada semesta, menuntut jawaban atas semua yang terjadi. Tapi kemudian aku sadar, tidak semua pertanyaan membutuhkan jawaban. Kadang yang kita butuhkan hanyalah penerimaan. Menerima bahwa beberapa orang hadir bukan untuk selamanya. Menerima bahwa cinta tidak selalu berujung pada kebersamaan. Menerima bahwa rindu adalah bagian dari perjalanan, bukan akhir dari segalanya. Aku mulai berdamai dengan kerinduan itu. Aku tidak lagi melawannya, tidak lagi berusaha mengusirnya. Aku membiarkannya duduk di sampingku, seperti teman lama yang datang berkunjung. Kami berbicara tanpa kata-kata. Ia mengingatkanku pada senyummu, pada caramu menyebut namaku, pada hangat tanganmu ketika menggenggam jemariku. Dan perlahan, rasa sakit itu berubah menjadi sesuatu yang lebih lembut. Bukan lagi luka yang menganga, melainkan bekas yang mengingatkan bahwa aku pernah terluka. Rindu tidak lagi menjadi musuh, melainkan saksi. Saksi bahwa pernah ada cinta yang tumbuh begitu dalam, begitu tulus, begitu nyata. Waktu berjalan, seperti sungai yang tak pernah berhenti mengalir. Aku ikut berjalan bersamanya. Ada tempat-tempat baru yang kukunjungi, orang-orang baru yang kutemui, cerita baru yang kutulis. Namun di sudut hatiku, ada ruang kecil yang tetap menyimpan namamu. Bukan untuk disesali, bukan untuk diratapi, tetapi untuk dihargai. Karena kerinduan, pada akhirnya, adalah bentuk lain dari cinta. Ia hadir karena pernah ada kebersamaan. Ia tumbuh karena pernah ada harapan. Dan meski tak semua harapan menjadi nyata, keberadaannya tetaplah indah. Jika suatu hari nanti kita bertemu kembali di jalan yang tak terduga, di kota yang asing, atau mungkin hanya dalam doa, aku ingin menyapamu dengan tenang, tanpa air mata yang tertahan, tanpa suara yang gemetar. Aku ingin mengatakan bahwa aku pernah merindukanmu dengan sepenuh jiwa, dan itu sudah cukup. Rindu mengajarkanku bahwa mencintai tidak selalu berarti memiliki, bahwa melepaskan juga bisa menjadi bentuk cinta yang paling dewasa, dan bahwa dalam setiap perpisahan selalu ada pelajaran tentang keikhlasan. Kini, ketika malam datang dan sunyi kembali menyelimuti, aku tidak lagi merasa sendirian. Kerinduan itu masih ada, tetapi ia tidak lagi menakutkan. Ia seperti bintang di langit gelap, kecil, jauh, namun tetap bercahaya. Ia mengingatkanku bahwa meski ada yang hilang, hidup tetap menyimpan keindahan. Aku menatap langit dan tersenyum pelan. Di antara jutaan bintang, mungkin ada satu yang menyimpan doa-doaku untukmu. Doa agar kau bahagia dimanapun kau berada. Doa agar kau menemukan cinta yang mampu menggenggam tanganmu lebih lama dari yang pernah kulakukan. Dan untuk diriku sendiri, aku berdoa agar aku selalu mampu merawat kenangan tanpa terjebak di dalamnya, agar aku bisa melangkah tanpa melupakan, agar aku bisa mencintai lagi tanpa takut pada perpisahan. Kerinduan bukanlah akhir dari cerita, ia hanyalah bab yang mengajarkan kita tentang kedalaman rasa. Dan seperti semua bab dalam kehidupan, ia akan menemukan titiknya sendiri. Sementara itu, aku akan terus berjalan, membiarkan rindu menjadi bagian dari perjalanan, bukan beban yang harus disingkirkan. Karena di dalam setiap rindu, ada jejak cinta yang pernah tumbuh. Dan itu, bagiku, adalah sesuatu yang patut disyukuri. Kerinduan tetap tinggal, seperti puisi yang tak pernah selesai. Namun mungkin memang tidak semua puisi harus memiliki akhir. Ada yang dibiarkan menggantung, agar pembacanya bebas menafsirkan. Begitu pula dengan kita.
Dan di antara jeda-jeda waktu yang terus berputar, aku belajar satu hal. Merindukan bukan berarti lemah. Merindukan adalah bukti bahwa hati ini pernah terbuka, pernah percaya, pernah mencintai dengan sepenuh jiwa. Jika suatu hari nanti rindu ini benar-benar berubah menjadi tenang, aku tahu itu bukan karena aku melupakanmu, tapi karena aku telah menerima bahwa kehadiranmu, meski sementara, telah mengubahku menjadi seseorang yang lebih dalam memahami arti cinta. Dan mungkin disitulah letak keindahan kerinduan. Ia membuat kita sadar bahwa setiap pertemuan, betapapun singkatnya, selalu meninggalkan jejak yang tak akan pernah benar-benar hilang. Namun kerinduan tidak pernah benar-benar selesai hanya dengan satu malam, satu doa, atau satu cerita yang kita tutup perlahan. Ia adalah perjalanan panjang yang kadang kembali mengulang langkahnya sendiri. Seperti ombak yang terus datang ke pantai, meski tahu ia akan selalu kembali ke laut. Begitulah rindu bekerja di dalam hati. Ia tidak meminta izin untuk datang, tidak pula memberitahu kapan ia akan pergi. Kadang ia muncul di saat yang paling tidak terduga, di tengah tawa, di sela kesibukan, atau bahkan ketika kita sedang merasa baik-baik saja. Ada hari-hari ketika aku merasa sudah melupakanmu. Aku berjalan di jalan yang sama, tanpa lagi mengingat langkahmu di sampingku. Aku duduk di tempat yang dulu kita kunjungi, tanpa merasa ada yang hilang. Aku mendengar lagu yang dulu kita dengarkan bersama, tanpa lagi merasakan sesak di dada. Namun, tiba-tiba, entah bagaimana, sesuatu yang kecil mampu membuka kembali pintu kenangan. Mungkin hanya aroma hujan di sore hari. Mungkin hanya cara seseorang tertawa yang mirip dengan tawamu. Mungkin hanya sepenggal kalimat yang pernah kau ucapkan dulu. Dan seketika itu juga, rindu kembali berdiri di hadapanku. Ia tersenyum tipis, seolah berkata, aku belum pergi. Kadang aku berpikir, mengapa kenangan memiliki daya yang begitu kuat? Mengapa sesuatu yang telah berlalu masih mampu mengguncang hati, seolah-olah baru saja terjadi? Mungkin karena hati manusia tidak diciptakan untuk melupakan dengan mudah. Hati adalah tempat di mana waktu berhenti sejenak. Tempat di mana perasaan disimpan seperti buku di perpustakaan tua. Setiap halaman tetap utuh. Setiap cerita tetap hidup, menunggu untuk dibuka kembali suatu hari nanti. Begitu pula dengan kenangan tentangmu. Ia tersimpan rapi di sudut hati yang paling sunyi. Di sana ada tawa kita yang dulu begitu lepas, seperti anak-anak yang menemukan dunia baru. Ada langkah-langkah kecil yang kita tempuh bersama, tanpa tahu kemana arah sebenarnya. Ada percakapan panjang yang berlangsung hingga larut malam, ketika dunia seolah hanya milik kita berdua. Aku masih ingat bagaimana matamu berbinar ketika bercerita tentang mimpi-mimpimu, tentang tempat-tempat yang ingin kau kunjungi, tentang kehidupan yang ingin kau bangun, tentang harapan-harapan yang kau tanam, seperti benih di tanah masa depan. Saat itu aku percaya bahwa aku akan selalu menjadi bagian dari cerita itu. Namun, hidup seringkali memiliki rencana yang berbeda dari yang kita bayangkan. Ada jalan-jalan yang harus ditempuh sendirian. Ada persimpangan yang memisahkan langkah tanpa peringatan. Dan ada perpisahan yang datang tanpa penjelasan yang cukup. Ketika kau pergi, dunia tidak berhenti berputar. Matahari tetap terbit di pagi hari. Burung-burung tetap bernyanyi di pepohonan. Orang-orang tetap menjalani hidup mereka seperti biasa. Namun bagiku, ada sesuatu yang berubah. Seolah ada bagian dari langit yang tiba-tiba menjadi lebih luas, lebih kosong, lebih sunyi. Hari-hari terasa lebih panjang, malam-malam terasa lebih sepi. Dan di antara semua itu, rindu tumbuh seperti tanaman liar yang tidak pernah benar-benar bisa dicabut. Aku mencoba melupakan dengan berbagai cara. Aku mengisi waktu dengan pekerjaan, dengan perjalanan, dengan pertemuan-pertemuan baru. Aku mencoba membuka hati untuk cerita lain, mencoba memberi kesempatan pada kehidupan untuk menulis bab baru. Namun, setiap kali aku merasa sudah cukup jauh melangkah, bayanganmu kembali muncul seperti cahaya samar di ujung jalan. Bukan untuk menarikku kembali ke masa lalu, tetapi untuk mengingatkan bahwa masa lalu itu pernah nyata, bahwa kita pernah ada, bahwa kita pernah menjadi dua manusia yang saling menemukan di tengah dunia yang luas. Kadang aku bertanya pada waktu, apakah semua kerinduan ini akan pernah benar-benar berakhir? Waktu tidak pernah menjawab dengan kata-kata. Ia hanya berjalan, pelan namun pasti. Dan dari langkahnya yang panjang itu, aku mulai menyadari sesuatu. Rindu tidak selalu harus disembuhkan. Kadang, ia hanya perlu dipahami. Karena di dalam rindu, ada jejak cinta yang pernah kita tanam bersama. Menghapus rindu
sama saja dengan menghapus bagian dari perjalanan hidup kita sendiri. Dan aku tidak ingin melakukan itu. Aku ingin tetap mengingat, bukan dengan rasa sakit yang sama seperti dulu, tetapi dengan ketenangan yang datang dari penerimaan. Ada malam-malam ketika aku duduk di dekat jendela, memandangi langit yang penuh bintang. Angin malam berhembus pelan, membawa kesejukan yang lembut. Di saat-saat seperti itu, aku sering berbicara dalam diam. Bukan kepada siapa-siapa, mungkin kepada diriku sendiri, mungkin kepada semesta, atau mungkin kepada kenangan tentangmu. Aku bertanya-tanya, bagaimana kabarmu sekarang? Apakah kau masih tertawa seperti dulu? Apakah kau sudah menemukan tempat yang benar-benar membuatmu bahagia? Apakah ada seseorang yang kini menggenggam tanganmu dengan cara yang dulu pernah kulakukan? Jika memang ada, aku berharap ia menjagamu dengan baik, lebih baik dariku. Karena pada akhirnya, cinta bukan hanya tentang memiliki. Cinta juga tentang merelakan seseorang menemukan kebahagiaannya, meski kebahagiaan itu tidak lagi bersama kita. Rindu mengajarkanku banyak hal. Ia mengajarkanku tentang kesabaran, tentang keikhlasan, tentang bagaimana menerima bahwa tidak semua yang kita inginkan harus menjadi milik kita. Dulu aku mengira cinta adalah tentang kebersamaan yang abadi, tentang dua orang yang berjalan berdampingan tanpa pernah terpisah. Namun kini aku mengerti bahwa cinta juga bisa hidup dalam bentuk lain. Ia bisa hidup dalam kenangan, dalam doa, dalam harapan yang kita kirimkan dari kejauhan, dan mungkin justru dalam bentuk seperti itulah cinta menjadi lebih tulus, karena ia tidak lagi meminta balasan. Ia hanya ingin melihat orang yang dicintainya bahagia. Suatu hari nanti, mungkin rindu ini akan berubah menjadi sesuatu yang lebih tenang. Ia tidak lagi datang dengan air mata, tidak lagi membawa luka. Ia hanya akan menjadi cerita lama yang sesekali kita ingat, seperti lagu lama yang kita dengarkan sambil tersenyum. Saat hari itu tiba, aku ingin mengingatmu dengan cara yang sederhana, tanpa penyesalan, tanpa kesedihan yang berlebihan, hanya dengan rasa syukur bahwa pernah ada seseorang yang begitu berarti dalam hidupku.